tokorango amin'ny manomboka amin'ny président kabako. Président, anao kaza magnadokotr'olo. Anao nampandehitsy Madagascar au fond de la mer jeudi. Io ne tsisy olo mikorontana. Fa n'olo raha ataonao ndraiky reo fonongonao reo mampikorontana Madagascar. Io tsisy opposition mikorontana, io tsisy mpiandrankira mikorontana, io tsisy vahoaka province district mikorontana. Fa reo olonao reo mampikorontana Madagascar, monsieur Andry Rajoelina. Azafady. Zany volana, zany mangataka aminao, président. Avadia skidinao, avadia karatanao, zahava moasinao, andranao malalaka ambarana. Tiako zany fasafasanao amin'ny Real TV. Bambara za edy folo dimy amby taona anao tao, ino raha nataonao ta Madagascar? Za mila fasafasa koa ndraiky Madame Jocelyne koa. Raha vitanao ta Madagascar, nipotenareo Madagascar. 2009 nanavy teo, au fond de la mer, Titanic Madagascar. Depuis 2009 nanavy teo, dictateur misy à Madagascar. Depuis 2009 nanavy teo, film grave. Iska dimy taona nareo mandaty falonao. Zay ma contrat nataonareo tamy skidinareo tagny. Sa zay contrat nataonareo tamy moasinareo tagny hoe mila mandaty falombahoaka nareo iska dimy taona. Isaka événement ataonao président, tsy misy lolo latsaka. 2009, 2019, 2014, 2009, 2014, navy anao 2023, navy anao tamy jeu des îles, navy anao nagnano araiky farany teo tamy novembre, aza lahy. Anao tompony fone mamoasa raha ataonao président hoe mampitandry. Zay vahoaka mampitandry anao. Fa anao no magnakorontana Madagascar. Anao namodiky Madagascar. Anao nandetiky Madagascar au fond de la mer. Tsary nisy ta Madagascar dictature. Anao navy eo dictature misy. Afodinao vava vahoaka. Menacenareo bombe lacrymogène. Menacenareo amin'ny basy. Adignanao nataonao 2009. Vahoaka nasesinao anao tantsasa-dalana anao lefa. Na ino anao niala, na ino anao tsy nitoy jusqu'à Ambotsoroatra. Nahitanao izy. Anao boka masaky magnano alahelo, isaka 7 février mandeha. Za tamy placenao za tsy mandeha 7 février. Tsangabaton'ny Ambotsoroatra. Parce que anao nampiditsy vahoaka tamy fahafatesana. Vola milliards des milliards na miendreo. OMS, Organisation mondiale de la santé, adadom Covid. Nande io vola io. Na ino sakinareo volaina boara audit. Bianco, Samovine, Paky sy ny Forongo. Ino masanareo? Ke maya magagaza baka amin'ny fitondrana ty zoky. Ino ma tatsika ny fidy président io? Ino semaine fa nabokandreo résultat. Nagnino moa amina raiky ty tsy mety miboaka résultat ACC mpangalatra namiagna vola aby io ireo fa nagnaboaka. Seni mpangalatra ny Digo. Seni ao nagagaza tamireo nifidy tiako mazava tsara koragno. Naboaka résultat tamy andriny bola réglage nahazo 58%. Sisa nahazo Jocelyne tsy nahazo. Fomba koa naviany Jocelyne jour io navy deuxième place. Efa izy tsy nifidiany ny vahoaka. Dego fa tsisy olo mila Jocelyne. Jocelyne, anao ne magnano lamba fa anao fa mibongy. Anao tsy mahay tsy tian'olo, anao tsisy olo tianao ao nata araiky, fa anao tsy mahay tsy tian'olo. Magagazabaka zay zao, ino ma tsy mety afiboaka résultat ty
official reano mago foi tá Zoslin jaloux por reglage do por reglage tem dego por reglage para pedigo Zoslin bulan izmangano o lompiena ali mande uma musa quando timoro apio bagayo masar mambora taun matevavi Zoslin zet mila não fazer mila bura reglage me faz tá com eu ande murer bura reglage foi pita no vawoka tianu vawoka tia bura reglage vawoka hempa canon nam za soro no fasten vokan digo fa anot simaet tianu anot be fufa anot be fuanga simaet tianu zen kura na caso que ino mato tinha bom resultados escajo milanino mairo mena mila vanti job fakara ko família é nossa o copo coisa que mangal diz que mandei que ama esmangal desde a ver que a mãe a fizeram as angares bom mangal il a mis poser question no monsieur président da Sisi il me différence in vawakan fit président de vawakan fit député na yino rekni na la claque no no buka fali lefon fali chimar fa na yino rekti sumena ro foto met champi pesa sikchana mezo nduna ro ke le ya tinka buka lefa apiende pesa de aso to uldu sammianta la lana gogo are quoi na tona ro une semaine 15 jours à boire une semaine quoi et quoi rone sam vowa kan sidroi que ro ko angala sindo na ro bula na tambo waka asa sema fitiana fa ambula yo kabar kajmiala bala bi mis fontane ngare ne ko zo kana boko manui na zamna that's the ela goto baka iti misra ma gagaza atsika sahirin atsika mazaba tsara atsika mdzali atsika Madagascar atsika fara pays mahanta fa efa atsika mangano raha atsika hafa ndeke mislan député tia construit tia koia angala lava yeah maita umbi 400 yeah 400 fomba konwa na vangani ulunya umbi 400 a umbi arexi e volan 400 yumwa amnaka company desni nangambwaran tanana nomwa famis fuwana nsuyo angala lava yu mis fuwana angala lava ko volan 400 umbiu ko umbe bini vangena volan azmani fomba kurmwa ayena itan vola ni vanga umbu 400 mar vola umbu atova conto com 400 umbu zen mo mba avantage nazo mba benefício nazo isna de namuna umbu 400 no ano nulo pour rien urmina vuki mangueira na resca to cessa volanzi quando na nafu ayemzema futunda fanzakana ul cara com outro mauduti havitani vanga zera mila tsaraba fanzakana ko mangala place no cara fanzakana mtsikati ano jonde vanga automobile ati mila endo karamono par mois mila endo ano mange fatan korazi mila endo telephone no abonnement no jab mila endo da jab no bono yo no roma mangala karamano zin so amuno no musar skaze ngam tsikati a Madagascar iu luna munenga umbu katsayu koti fanza kana mangala andrekita mulu yu
Aboakeka bureau e olo côté samborin la police direct a minute olo caralho fomba cor vola na ia katsa si mora katsa na ivanga telo e que ndanga hara telo na não gonna vangare sora za ia ali vangare ni na katsa na ndeno vuninga iska olo mangala mande menina não se máximo Mzengra magag voda tipo voda bocaia tia bocaia fak mista mistara tasimadio yutsi a meu econômica zava isso zen magagagazatin tapata lá fangada mandin a bocatsa nem vangare que pontena sair Madagascar não que vulinga sair não zale povera caracora tipo Madagascar vulinga o familiar dela, zamandir que urti, miliardário, sabe milioneira, miliardário, o famananda pe miliardário urti, e no como manda tem ande tantas que deputado, e o famananda ma vita mamunom 400 rasa sengam, e no como dire ande tantas que, misra, sabor ku vulo no e mangangi député mengalalava tipo que déjà fala bato na vena place o tsika jab fa maele orange jab ti sara dalala na vendo député en place ala bato jab teto za na volana izy koa izy nagnano candidature za naontany izy madame danseuse asanany baka danseuse taloha izy ministre boko izy navy latsaka député danseuse tsy liva baka izy anao tamy danseuse man karama plus que tsy liva anao tamy point virgule anao tamy ministre tama ny karama plus que raha vatomanga anao boko sans portefeuille najary boana io baka lehilahy amitsika silamo anao tsy boana mosa fa na ako hoe boeny mosa misy moasa mpanamboatra vola aminao nazahoanao aomby 400 sa anao zo voatety nagnatsaka farana lalava amy tany masina ambaza kana lalava anao ke hoe ande mono aombety agnatsaka fara fotony tamza ministre tsy za nataoko teto madame baboazety taratasiny 400 omby fanjakano tany filaminao lera zay mivanga omby magnano asan'ny dadilahinay ao asan'ny dadinay ainareo midriky laborinay hoe aia taratasina omby voninao mo avenareo mpitandrony filaminao tandriko miaro vozony vahoaka io mba nandeny za taratasina omby efatsato io aomby baka ia vola baka ia bianco samofiny paky sy ny vorony mba nagnano descente tanareo anjara azy igny aboazy eny mangarahara tao mialan'angalalava madamo anao tsy natsaro hoe agny angalalava zay niainy anao nangala halabato fa hoe anao tsy député lanim-bahoaka angalalava fa anao nandany forcé ainao anao boko andeha hamonamony efatsato ainao tsara be angalalava io madamo ainao tsara be ino angalalava io anao ndray zany ka angalalava agnontaniako boko anao madamo bavalety ainao tsara be ino angalalava io za me angalalava io pisika anao tompotana aomby efatsato maro zegny andeha roborobati mpola rien ndre zay ambario be io fa ambariko anao zany agnatin'ny herinandro zay tsy mamola omby efajato zegny ambario be io maro vahoaka zegny io ne raha andeha zay teto mipolagna isan'andro isaka anareo magnano raha aomby efajato aomby 30 aomby 50 vonegna arivo vonegna ty aboazy mangarahara anareo koa fanjakagna madio mary ampodiny aminao boka volagna anao président Rajoelina
apoany mangarara zay vahoaka ny tsy raha tady aminay noir sur blanc fa raha tady aminay point barre aombe fatsato rango anao danseuse anao bokoa nandeha ministre anao bokoa sans portefeuille anao bokoa mbola fanao député alatra azafady madame tsy tiako anonona agnarana anao fa za ndraiky za mbola nonona agnarana anao ino manatorana mononona agnaranany manino io mazovy danseuse nahaizan'olo anao voalohany ambara za nonona agnaranany fa za tsy raha miasa loha izy sofiny zay ino mola ataoranao anefa nanao ministre amponina agnalalava teo voadoborano mipaka ziska maro mandeha nazo votoka doborano anao tahia anao tamizay mbola ministre mbola tamy fanjakana anao tahie madame Soufiniry niana anao ndeha nagnitsaka fara agnadoso vavanao fotony vavanao naloto tagnalalava teo tsisy raha nataonao ke andeha monamomby efa jiaby tsy ara-dalàna zegny aboataratasy aomby bakaia nandesiny bakaia normaly zandry Ismaily zony mibaribary dahalo agnabona tabra rony izy ko maso miboaky mazava boka dahalo agnabona tabra boka roy araiky avaratra agny isaka magnaragno omby telopolo dimapolo dahalo ane zegny avaratra io amina ro varatra agny Jocelyne ya ndraiky nisy taratasy amombony vinendreo saky antaniana zaboka magnontany ndraiky tsy saky antaniana biankony andeha nagnano enquête amomby ty baka ia asanareo biankony izy Jocelyne fanjakana gradé anao mila fakasa izy voalohany adosiko amin'ny asanany miaraka amin'ny miaraka am'zao miaraka amy papier nazo milesy ambesa karakory mizay mataony Jocelyne zao za mitanja tsy mahebaka karakory mataondreo ty bola réglage premier Jocelyne adoso tsy afaka ny sisikinazy deuxième karakory ma place ny deuxième ndraiky place ny premier zoky rozy moka samy député ia misy grade amindreo roe raiky voalohany tsy vangony judo raiky voalohany izy io ty izy magnala pouvoir jiaby aloha io ka avy amizay moka za hitanao ro député indépendant reto ane fanambarako teto raha zay zany fa maro ary anahako liste maro tegna maro amindreo indépendant ro fa nivadika amin'ny hormozy o ireo karaha fananjasa bola tamindreo izy boka volako hormozy Diego ndraiky Nospe fa efa ro fa nivadika hormozy reo fa tsy nivadika hormozy masaky amin'ny volagna eto pour réglage masaky amin'ny volagna eto labanany ny cahier-ndreo sy teny tsy navy ny cahier-ndreo afaka andro Kristiana amendreo malety tsy mety bola réglage eny koa na amendreo malety mbola tsy henikeko ny maly o nangala o tsy nangala fôtony izy mbola agnatin'ny koragna nisy problème eny nandalo entre bola réglage la famille tany nisy problème sy zandiny mandeha amy tany misy na matsiaro tapaka atao zay koragna nandalo tsy haiko karakory bola réglage iny moa nagneky tamy malety o tsy nagneky abariko anao izy 40 rony ka iny PM ndraiky membre vatimanga indépendant agnatin'ny 40 io Labanany François Niambaribe bola réglage ny Diego agnatin'ny 40 bola 40 tamin'ny andra zay misy napostony fa rozy fa nitombo 40 fa plus 40 ro indépendant ro fa voavidy donc atsika tombo dala fa atsika tsy adala raha jiaby fa ririnay fa hainay za ndraiky nihitako zoky
za tsy mangala ila tsy mangala ila tam fifidiana hitako vahoaka taminaka personnel amin'olo tsy haiko hitako vahoaka jiaby nangala responsable andro nifidy olo indépendant vahoaka hempaka marigna amijaly fa ampody fitondrana orange ty amijaly fo vahoaka ny hitako vahoaka nosy be tsy tiandreo feky maregny orange vahoaka dego tsy tiany vahoakany digo fo maregny orange very rô tandena mona omby rô na marobetsa manomaka ty rô vahoakany digo ny volagna ze tsy mila anarô fa anarô koa mona omby andrasa vary andrasa lava alene fa fifidianana mahita izy fifidianana navy marigny Joseline tsisy vato vahoaka mazenga ny haiko volavako raha tsy volany tsy haiko vahoaka mazenga bako vahoaka ny vemaro na agnarany orange aby io tsy tian'olo aby io fa zava irinina raha tsy sora be igny sora karaha orera igny tamy fifidianana nandeha ny lefa igny ela mitragnonazy lera fifidianana vita tsy nandeha nedifandrô Christian afaka andro Christian efa afaka andro Christian karaha fa bora réglage podroa afaka andro Christian podroa bora réglage podroa siteny podroa na azo avadikindroho vatony siteny baka vatony compte vatony siteny oldy zegny naty fa nagnino oldy tsy haiko oldy lany fagna siteny ndena vato compte naka o izy oldy o izy naty tsisy mémoire fa izy koa compte vatonareo ndraiky normal oldy io zegny magaga za zao le olo tsy nahazo jiaby irinina tsisy baky sy regny loka tamirony compte vatany premier jour ny fifidianana izy Joseline tsy regny azova raiky lalatina volagninao baka fa fanambaranao tamy tany misy tagny alagna jiaby zay anao tsy hita zao anao naveta anao tsy mahazo vato eto nataony nangalitra koa olo aby nataony lalatina mpangalitra igny nitorino olo aby efa izy izy ma fitiavana ty mba forcé io tsy anao mo fa tsy nifidian'olo natonao tsy nifidian'olo tsy tian'olo mila misisiky rô mila ngala zay fotony fa andro baka nino raha andalo ko mahazo le olo aby ty androngana président mila atondro zegny irô mahazo agnabognabo bako tsy androngana président anao koa tsara nataonao anao tsisy raha vozoanao natonao mavozo anao tsara raha ataonao tsy manjary anao ne tsy président Madagasikara anao président député aby io anao tsy président Madagasikara tsy hainao tona Madagasikara koa anao fo Andra Joela président Madagasikara io sisy ana Madagasikara io iangana sady Madagasikara io baka io tsisy daty zo iangana fa mety mitorantorana fo misy koa iangana tsisy tafiangana zegny koa tsy niangana rangonandotsika vaza afaka mare filo taogno zegny 64 ans afaka mare io atsika nandrongana vaza raha jiaby namboariny vaza ino raha jiaby namboariny vaza loziny jiaby namboariny vaza jiaby aria tsisy raha pare io lalagna jiaby namboariny vaza lalagna jiaby tsisy raha pare terrain avion jiaby namboarindreo jiaby amy datin'reo teo tsisy raha pare ke fomba kory mo tsika hiavotro atsika tsy mahay mamorona bako tsy mahay magnamboatra ny vitan'olo atsika ndraiky mitady fovoarana oelaoela ho hitatsika ko mbala fanjakana gasy fo olo gasy jery gasy io mitondra atsika atsika tsy afa afotona atsika tsy mahay raha manjary atsika mahay raha leralera volagna anao jiaby zay baka anton'izany volagna teo zany za masaky manao fasafasa ndraiky raha teo ary angatako aminany raha zegny koa izy masaky ambaranza entre date lera atsika miraha lahy magnano fasafasa président de lakely nangataka fasafasa aminao tsy sakinao za vahoaka
mangataka fasafasa aminao président volagna daty andra lera amin'ny Real TV même amin'ny télévision anao vivao même amin'ny RNM za pare anao koa décidé koa za koa pare anjary raha anao tatamatavy no atawata mampitandry adignanao manana ataonao folo dimy amby taogno nataonao tsy nanjary igny adignanao niananao mampitandry sa anao mpitandry samby hafa baka ny mpitandry ndraiky mampitandry 64 ans bientôt dans quelques jours atsika mankalaza indépendantsika so tamy raha la mianaka nareo mitondra firenena bambaraza eny monsieur président azovy tamindreo dimy rahalahinao zokinao ray aman-dreninao reo nandatra jaly milolo ta Madagascar 72 91 2002 ninao isaka dimy taogno lio latsaka isaka dimy taogno lio latsaka anao bokoa masaky mivolagna monsieur Rajoelina hoe avelao ny vahoaka agnano safidy nefa ny vahoaka menacenao amy grenade menacenao amy basy bekonao général Bomba i commande gendarme hoe taonareo mandery avodia 13 000 azafady président raha mavoa omby malandy io tsy maintsy mavoa aomby mena vany vokiky vontraka raha nataonao tsy zagnary mamaliza aminao fa olombelogno karaha anao président fa tsy niananao ndio atawata mampitandry zany vahoaka mpitandrinao nefa nanao nagnano anao tsy sampitandriny vahoaka atsika tsy mandrombadrano atsika tsy mandery fa va maty vahoaka nasesinao anaty anao taia tambaty be tantragnonao naninitsinitsy potenao éducation vavanao mihitsy ndro mivola président Rajoelina fa fatako hoanao fa mitondra Madagasikara tsy maintsy mavandy ka tsy maintsy mianatra vandy izy boka ataonao avandesanao vahoaka président vavanao nivola fa matoa nakatika nationalité avenir anzana fa Madagasikara tsisy avenir normal potenao ny éducation raha amin'ny EPP jusqu'à l'université ny potenao président Rajoelina éducation bourse mpianatra mijaly équipement mpianatra mijaly tragno zara fa misy zay ambario be fa ela mivola solution amio oleka anareo gouvernement ao mangala taninay nospeto aboko andeha mimenareo karaha ny chinois bazaha tsy haiko miforongony reto ino mareo mpiasan'ny sirama tsy amenareo retraite tsy amenareo karamareo ameza 2 hectares par personne mpiasan'ny sirama tany be ny sirama io fa tsy zegny fa nareo gouvernement ao mangala zo henay koa jiaby zegny ko aminay raha ambario be io henay raha jiaby io azo aminareo rango aminao jusqu'à ny platonao managna tany ambario be io koa fa tsy voaefanareo karaha mambahoaka ameza roa tany 2 hectares par personne fa tsy zegny anareo samby anareo boka menareo vazaha amenareo chinois amenareo karany président zegny ve anao tia vahoaka non anao tsy mitia vahoaka anao tsy mitia vahoaka fa anao dictateur de l'Afrique et numéro 1 fotony menacenao zegny volagna mariny kadrenao zegny volagna mariny za tsy magnasa fa za volagna mariny naka noir sur blanc volagna fa za tsy mamorona andra exemple ambaranao ino raha misy amy Côte d'Arcy que d'Arcy fa misy raha navy aminaka eto
niboaka amy toedersy eo fa mibolivolagna raha io zany rare fôtony nino anao zao fa tsy masaky mangataka amy la France anao zao fa tsy masaky mangataka amy Union Européenne anao fa tsy masaky mangataka amy Banque Mondiale FMI sy ny forongony loso anao magna super appui partout tsara nahita président nagna super appui za fotsiny tsy haiko na hainao ty super appui na tsy hainao Zengo, ya. Ni magagazana ampidirinao trosa firenena dobonao trosa vahoaka dobonao trosa Madagasikara président non itana zo magagazana araiky atsika managna port international port de guerre dinanina Dego nagnino mo port Dego a Afrique du Sud mi commande izy nagnino mo atsika tsy mi commande port na Afrique du Sud fa nagnino Afrique du Sud mi commande port tsika Dego ino afalafiky falafiky Afrique du Sud anao zao andagna boka tomobily andagna boka raha jiaby ambany port Dego paka mi demande Afrique du Sud magagaza koragna io afalafo zany atsika ma tsy mahay miregla raha atsika amy tanànany vazaha misy amy tanànany français io andagna boka raha amindreo eto ro tsy andeha en Allemagne agny iro fo ro miregle rahandreo iro mamoro materenindreo iro magnano rahandreo jiaby ny tsika ndraiky en Afrique du Sud miregle Madagascar